Hnub no kuj yog ib hnub uas ntawm lub tsiab peb caug hnub no yog muab hais tias hnub no yog xiab ob na, xiab ob peb tuaj saib nyuj sib nraus rau pem no no tab sis mas zoo nkaus tej niag nyuj los nws kuj tsis nraus thiab ua rau ua li thiab xwb, ib txhia kwv tij neej tsa thiab ib txhia tub hluas lawv twb los mus vaj mus tsev zom zaws li no. Cov tsheb mus taus thiab tsheb lus fais mas lawv tuaj coob tas tas zog na. Qhov no nram no yog nram qub qab uas peb tuaj nram no tuaj, kuv mam li coj nej mus saib cov nyuj saib puas nrau. Hnub no xiab ob lawm yog nrau nyob rau lub zos Hoob Thaj lub moos Hoob sab Pha La Vej, nce rau lub xeev Xais Xoos Npus na. Sawv daws tuaj coob npaum li no yog tuaj tos nyuj sib nraus. Lawv cov nyiam nyiam nyuj sib nraus ces lawv yeej tuaj coob npaum li no na, tuaj coob npaum li no. Ib txhia twb ho mus vaj mus tsev lawm thiab, tsis yog hais tias lawv yuav nyob tag nrho qhov no xwb, lawv ib txhia lawv twb mus tsev lawm thiab. Yog tias lawv tsis mus tsev mas tseem coob tshaj qhov ntawm no thiab. Coob tshaj qhov ntawm no thiab. Qhov tseem ceeb mas cov nyuj no kuj tsis nrau thiab ces kuj ua rau lawv ib txhia lawv nyob ntev ntev los lawv tsis pom nyuj nrau thiab ces lawv kuj mus tsev thiab. Ub, nrau. Nws khiav los ntawm no, tus ntawm no yog tus uas nws ua nim no swb lawm, nws swb nws thiaj khiav los ntawm no, tus no nws swb lawm. Tus no nws nrau tsis yeej na, nrau tsis yeej nws swb nws khiav los ntawm no. Cov niag nyuj no niag nyuj caum maum li lawv hais xwb no, niag nyuj caum maum no nws tsis nrau li, tsis tsim nyog yuav ev zaub ib xyoos ntuj zeeg hlo li cov nyuj no, ua rau yus poob ntsej muag kawg nkaus li. Ntuj kaj tsis tau kaj yus twb yuav mus txiav zaub rau ub rau no tab sis txog qhov kawg tuaj txog tsis nrau li no ua rau yus tsis muaj ntsej muag. Yog tuaj txog yus tus yog tus nres nrheev tom tshav xwb ntag, cab tus twg los los nws cug nkaus xwb mas tus no thiaj li yog ua rau yus ntsej muag thiaj li tuab thiab, ua thiaj tsim nyog rau qhov yus yuav ntuj kaj tsis tau kaj yuav mus ev zaub. Lub caij no tsis muaj zaub kiag thiab yuav mus xawb dej, xawb rau kaum dej kaum hav rau ub rau no tsis tsim nyog kiag no kwv tij na. Lawv cov nyuj no yeej zoo nkauj kawg nkaus thiab. Tej poj niam me nyuam, tej kwv tej tij, tej neej tej tsav, tej txheeb tej ze lawv cia cia siab tas zaj tas zog yuav tuaj saib tuaj xyuas tab sis tuaj txog kuj tsis nrau. Tod kuj nrau tab sis nrau deb tsis pom tseeb thiab. Ob tug tom no nrau heev kawg nkaus li tab sis mas vim rau qhov nrau deb ces kuj tsis xav muab rub los ze thiab. Ob tug me nyuam nyuj me me thiab xwb ces nws kuj nrau los kuj zoo nrau ua si kawg nkaus thiab na. Ob tug no mas nrau los yeej tsis txaus ntshai thiab nrau los yeej nrau tau lom zem kawg nkaus li thiab. Nyuj ces lawv cov lawv cov nyuj sib nraus lawv cab tuaj tau ntug lawm. Sab tshaj plaws ntag tus no. Ob tug nyuj me me no nws nrau nrau ntev kawg rau qhov nws kuj nrau tsis raug li thiab ces nws kuj nrau. Tas yuav dhia na, ob tug no dhia no, tas dhia na. Cov los los ntshav tsawv tsawv thiab na yog. Kawg khiav thiab. Tus no kuj loj zoo nkauj thiab nws zoo nkaus li lawv tseem tsis tau cav khub rau nws nrau no na. Ob tug nyob nram no thiab nws kuj tseem tsis tau cav rau nws thiab. Cov ntawm no lawm, tom no los lawv kuj tseem tsis tau cav nrau thiab, ib pliag no tej zaum lawv yuav cav rau nrau, lawv cav tsis tau laib rau cov puag pem tej no tib yam nkaus. Tej tug no los yeej zoo nkauj tas zog li thiab na, tus kub yeej phim lub cev kawg nkaus li thiab. Peb cov tsis muaj nyuj sib nraus no ces peb tsis paub hais tias yog li cas thiab. Tus no yog peb tus txiv ntxawm, tus txiv ntxawm Hmoob Thoj tus no, tseem tsis tau nrau, lawv tseem tsis tau cav rau thiab. Tej zaum ib pliag no cav, yog tus no zoo nkauj kawg nkaus, ob tug kub kuj phim lub cev nyuj kawg nkaus thiab na, cia ib ntsis tso mas ntxim yeej yuav lom zem thiab xwb. Tag nrho cov sawv pawg lug no puav leej tsis tau cav nrau hlo li thiab. Los mus rau cov no puav leej tsis tau cav nrau, tab sis hnov hais tias ib khub tod sib nraus zoo nkaus li raug plab me ntsis los puas yog nws tseem poob tsag dej rau tod lawm thiab. Kuv kuj tsis tau mus saib xyov puas raug los tsis raug li cas thiab na. Coj nej mus saib tus uas lawv sib nraus nws swb nws khiav mus poob tsag dej tod seb uas mus txog tod seb mus saib seb nws zoo cas, tseem tsis tau mus saib thiab. Tus no xwb, nws kuj tsis muaj li cas, kuj tsis raug sab cas. Tus no xwb nws poob rau hauv tab sis mas kuj tsis raug li cas thiab, vim rau qhov nws sib nraus txog siav thiab sab raug me ntsis me ntsis ntawm tej pob tsag no xwb, tsis ua li cas, tsis ua li cas, raug me me no xwb. Tus no yog cov neej tsa Hmoob Xyooj tus na, tus no tsis ua cas, raug me me kos kos thiab cov dab. Nim no yog kuv ib niag kwv niag na, kuv niag kwv, peb cov kwv tij Hmoob Yaj tus. Tus no nrau los kuv tuaj lig lawm kuv tsis pom, txog txij nrau kos caj dab npaum no tej zaum lawv yeej nrau ntev tsawv thiab na, thiaj li kos caj dab npaum no thiab. Cia li vau ntawd xwb. Los txog siav dhau vau. Lawv tau koj no nrau ntev tsawv xwb, yog txog txij kos kos no na. Yog tus nyuj laus ntawd mas. Tus no nyuj mos thiab xwb ces sib nraus tsoo lub hauv paus kub me ntsis ntawd thiab ces kuj yog tias mob lawm thiab ces nws kuj tsis kam lawm thiab no, ces nws khiav tau los ces nws loos sab tib nws ho cia li los plais qhov niag tsag ntawd thiab no. Cab kiag los ntawd ib tug yog cov kwv tij ntawd thaj tus na, lawv cab kiag los, ces los sim seb npaj no seb ob tug no seb puas nrau na, txawm tias tsis nrau los. Npaj no ces sim saib seb puas nrau ob tug nyuam aj nyuj no. Nyuj mos mos no xwb ces ntshe yuav tsis khw thiab lauj. Tej zaum tsis nrau, khub no tej zaum tsis nrau. Tej zaum tsis nrau. Tsis nrau los. Tsis nrau khiav. Npaj no tau pais cav rau khub tshiab rau ntawm no seb puas nrau lawm. Yog sawv daws yeej cia cia siab tas zaj tas zog no li cua tuaj seb, ntsia seb puas nrau, yog tias tsis nrau thiab ces lawv yuav cav dua khub tshiab thiab. Cov nyuj mos mos no xwb mas kuj tsis paub tias nrau thiab tsis nrau, nrau kiag. Cia siab tias tus tod yog tus yeej cas nws tseem swb thiab. Kub ntev thiab kub zoo nkauj kawg nkaus li cas tseem tsis nrau kom muaj ceem thiab lauj. Tsis ua li cas, nrau li no xwb los tau lawm ib kub xwb peb twb txaus siab kawg nkaus lawm thiab. Lwm niaj lwm zaus mam rov qab nrau dua lawm. Lwm niaj xob xyoo ib yav pom sawv daws rov qab tso nrau dua xwb ntag. Pab no los cav kiag tus no mus nrau seb, seb puas nrau. Tus no yeej zoo nkauj thiab kub ntev kawg nkaus thiab. Cia siab rau ntsia, sawv daws ntsia seb puas nrau tus no, yog tias tsis nrau thiab los lawv yuav cav dua lwm khub thiab. Seeb tu yog tu cov kom khw cov thiaj li no yog los tau los tu. Yog li ntawd tau zog tau. Ua cas nkaus niag liab no muaj tso rhiab na yog. Nkaus niag liab no muaj tso rhiab tsawv na. Chai chai thiab. Nkaus kiag lawm. Li no xwb ces tsis nrau lawm. Tseeb yog. Cia siab kawg nkaus li ho. Tus liab uas khiav pem yog Xim Zaub Vaj Thoj tus ne, ho tus no mas tsis paub yog Hmoob xeem dab tsi tus, tab sis puav leej yog tib cov kwv tij Hmoob tus xwb ne. Tus no na, npaj no tus no yog kuv niag kwv Yeej niag thiab. Nim saib seb puas yuav nrau, rau qhov tias cov nyuj no lawv nyuam qhuav cab coj los tu xwb no lawv hais li ntawd tab sis mas ces peb cov niag nyuj toj siab no ces peb kuj tu laib tsis zoo li lawv cov nyuj nram nroog thiab ces kuj lam tso saib seb puas nrau xwb los. Mas luam. Tus ntawm no tau ntshai lawm, tau ntshai lawm tab sis kuj txhom tau thiab. Tus ntawm no nws tau ntshai, nws tau swb lawm tab sis mas tsis ua li cas, lwm niaj lwm zaus rov qab nrau dua lawm, lwm xyoo npaj siab tos rov qab saib tus no thiab. Npaj siab tos lawv saib lwm xyoo, lwm xyoo mas nrau xwb lauj, nrau mas lom zem xwb na kwv tij na. Niag ko koj niag los tub, koj niag los? Koj tu ib niag thiab yom? No yog kuv niag tub niag na, kuv niag tub niag, kuv niag tub Hmoob Lis na, kuv niag tub Lais niag na. Kuj nyiam nyuj sib nraus kawg nkaus os, yog los nyiam nyuj sib nraus, yog tus hlob nyob nram Loob Xas Las nyiam nyuj sib nraus tas zog thiab na. Kuv yog tij nram Loob Xas Las mas haj yam tu nyuj sib nraus ntau na. Xyoo no kuv twb tsis tau mus saib thiab xyov lawv puas tu, puas tso nrau thiab. Cov tsheb mus tau coob coob no yog puav leej yog tuaj saib nyuj sib nraus nkaus xwb na, tej no tuaj saib nyuj sib nraus. Puas pom nyuj tsib taug tsib taug na? Tus me mas puas pom na? Puas pom npam nkaj tsib ntaus tsib ntaus na? Los, tsis saib npam nkaj sib nraus los?